Naam, habari. Hamjambo, nawakaribisha nyote mnao nitazama ndani ya Nyabende TV. Nyabende TV is your channel of choice. So siku ya leo ningependa tuzungumzie jambo moja ambalo limeweza kutokea. Yaani jambo moja tu, sitaki tuende maneno mingi. Tutazungumzia jambo moja sisi kama wapenzi wa Nyabende TV. Nirudi katika lugha yetu ya kawaida ya jamii ya Wakisii. Ine abantu baminto nimbwatu kubolio komo ntubuna abagusii tutaragendare. Korengana muda yaba rero rituko yenge eria Jumatatu okwenigwa ko musike omugaka bwa masikani gusigaiga oyore Simon Nyachae amatanga abamaya kabisa, lakini nabwate some observation that I made naganianga toraya kwanera murategerera munainwa abaminto abantu bayitoka toigwenga ine orwa maoni agonga aye inkiorengerera tigoroenga ne. We are privileged to have our president, deputy president, and former prime minister, and the leaders on our land to mourn our gone political and hero, that is Mzee Simon Nyachae. So it happened that rais wetu kuna kitu alifanya. Mo President Uhuru Kenyatta na take step oroka Kisii Stadium yaro kwanga Simon Nyachae onye rokerieta Simon Nyachae, of which is good, na kerikia nyanturago okeroka nyantika mayoro hono nkuboria nga ine oborori bwaino mborobia senga neye kiagera. At first, the president himself igachita karokegeti kerianga Nyantika Mayoro. Agakenem after Nyantika Mayoro, who was a great sportsman, a great athlete. Nere Orenga, the first Kenyan Kominyoko Olympic. Nyantika Mayoro korukio goro omugako rarite. Naende na etwe zawadi aliyegeti kiri stadium enyomba nere Nyantika Mayora ya etwe itutara manyanga bado nere ase familia ya goseva uritwe tutara ikiragabo egeti kiri kikabanemde asa masikani yo monto bwechiko sorry. As we understand, Kisii Stadium nere sports center tobwate in Kisii and Nyamira County. So, naming it after a great man in sports, that is a Kisii man oyorengi and an icon as a history ya Kenya, otigarita sechi record, akaba named after a great stadium like Kisii. Kiaga no montobue chigosori, yani a stadium wero seri abantu bwemepira, abantu bamaminyoko ne chigosori chinde. Bone president akamoe honeri asokoro kegetie kinyantika Mayoro, lakini rero keracha aso muchobo songo, he suddenly changed things. Omugaka Nyachae na anchitegeti kya nyanturago sana nwale gukora bintu paka no bataka gukora matangaye bagachinjia ingi kiagera omo president omo ako disown this athlete, the legend who died, the late Nyantika Mayoro, omo chenjia onemwe geti keri omugaka Nyachae anchete okenemwe rietaria Nyantika Mayoro. Eke kia nemetiku erietaria Nyantika Mayoro okia Nyachae. Tinda akana. Nyachae is a great man, a great fallen man bono matoko teba kiagero orarire. And Nyantika was a great man too. He made history in our land, that is the entire Kenya. Pono ine kulingana na inu noboro wainonga mborubi. Omo president mbuyakora kusini gagosera nyagosira Nyantika Mayoro. Kiagira
egetie gene yechigosori gikarukum akakeruka erieta ryomogosori omominyoki oyo urarire Nyantika Maiyoro. Lakini bono ochiro gionchoiro kiro kerieta ria administrator na no mwanasiasa oyo Simon Nyachae ochenchiri oirire Nyantika Maiyoro egeti kerikia Nyantrago paka riria aruate bangankorwa echibesa Nyantrago kerosigwe na kisi kerosigwe yani naki arorekera kolowa Nyantika Maiyoro standard paka kumubeka Nyantrago na gosuki Nyachae gocha Gusii Stadium. So nahitaji maoni yako abwase comment section sabu rikango maoni agunga ayena kiorengereti igoro yoko nemi gukwegetio ko Simon Nyachae Stadium, that is Gusii Stadium, na Nyantrago gekorokwa Nyantika Maiyoro ne no kumubekerera nse Nyantika na kumwimokereria igoro Nyachae Gusii okorra kwa gunkoroki